Oras marihita sa luhut na, tabara de maruhan na pikirata lato mangihon hatani depata, martangiang bahita. Dami ni depata na suburong siyan sa luhut na ruha. Ima na mangaramuti ati-ati ng pikiran muna. Ibagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hatani depata nagabi turpu jamita di minggu basa 22 dung Trinitatis ima di tanggal 22 Agustus tahun 2021 dinit dosian buku pesalmen bidu tol pelopat memuka sian ayat 12 rodi ayat 10 walu songonoma dedok desi Roma hamu ali akka anaha manangihon hatakon asa huajar hutu hamu partureni biar bida jahuba isi do bawa na makalomohon hanguluanon maka holongi ari-ari marnida na dingkat. Sejaga madilam maradupun hajahaton, jala bibirmu maradupun pakuling si pautoto. Sumurut mahusian hajahaton, jala ulahun na dingkat. Lului hasonangan, jala pareak may. Saya manatap do mata ni Jehovah tuak kapartikur, jala pinggolna tuangguk na sida. Matua aloniak kasibahin na jaddu buhin ni Jehovah. Asa disiapun siat tanoon barita na siday. Mangguhido akka partikor. Gabi ditangiho Jehovah do. Jala di pawdo na sida sian hagutan na sida surena. Ido sahatna. Hamak karungan sa porsyaon na gabi topik ni Jamita. Di mingguta sa radion. Ima halak partigor diadupan ni depata. Dongan sapor siaon dapang dainang dihita sa luhut na asa gabi halak partigor idu sada pajuon na depata di ngulut taon. Tuto sahali dang namura gabi sa halak partigor alay dang nagabi sutarulahu kitay. Tung di hari kau tudong parsitutuon tuhot panguluyon di hata ni depata asa buhay colomay gabi halak partigor diarupan di Jehovah. Halak partigor dada halak na siya makilala ibana na sitong jala na borar siyan sudi colma ujung na gabi tubuh kijang ni rohana di guluna. Takso ngoni halak partigor. Alay halak partigor ima halak na biar bida Jehovah jala na ulu mangulahun hatani Jehovah. Torok do bilangan ni hakka halak partigor na taida di buku na badi. Isarana songon si Abraham amani salhut akan aporsiay. Jala suang songon lima na taida sa turpu jamiton. Ima hadriyon ni Raja Daud. Songon sa halak partigor diarupan ni debata. Pohado hatiguran ni si Daud. Jala songon diaru panogyohonon ni si Daud dihitam parhili turpukon. Asa gabi halak partigor omma isi katata sa turpu jamitaon. Hawak karungan adura subakit Raja Daud gabi raja napaduahon di Israel tung macigudang do akka hamolon na masa di guluna. Lumubi dong mulak hibana siyan paraporangan maraluhon halak Filistin. Songon nasomal ditomo-tomo halak Israel do haruron sa luhut akka namulak siya paraporangan ni. Jala laos disima di dehon akka paropuan ni halak Israel ima taringo tu hasurungan ni si Daud sian ni Saul. Dinok na sida denay beribu-ribu do nang tinaluhon ni si Saul. Alay anggo si Daud marloksa-loksa do. Paduhani patuduhon hasurungan ni si Daud. Alay lausima nagabi sikap mabarbar ni si Saul lahom makasuguhon si Daud. Mamuka siyanima gabi tubuh malati ni roha di si Saul mardupon si Daud. Say dilului iba na madalan bohala ho mga gohon hosan si Daud. Toto sa halisan hasol maun gay mabiyar do si Daud alani ina masay. Ujung na martabu ni maibana siyan pangaliliyaw na penatupan ni Saul. O manatayda sa turpu jamiton. Dongan sa porsyaon tung maca cepek do pamikiriyaw ni Saul tiki.
pola dugay marhuaso latenero hadi nguruna. Pangalaho songon na pinatuduhon ni Saul tung jojo do jupak tadi ngurus si kanu pari. Saya torok do pe halak na marlatenero ha mi dedongan na jolpak. Jalo torok do halak na sonang rohana mi da ngurun dedongan na susah. Omma guarna jolma SMS susah mamereng dongan na sonang jala sonang rohana marnida dongan na susah. Mulu adong di dongan na sugu rohana. Mulu suada di dongan na lasma rohana. Totu orsada pangalaho naikon si pasidingot terus yang uluton. Sotung tatiru pangalahon si Saul na marlatene roha mida hasurungon ni si Daud. Ay suruh di dia mulu ni halak na selalap marlatene roha mida dongan na jolma. Dongan sapor siaun turpu jami taon ima sada ente na nigrito ni si Daud. Uju ni na martabuni ibana sian Saul. Na marujahod doon siya natarsurat di sada Samuel pidu 20 sada ayat 10 rodi ayat 15. Tung macam biar situ tudo si Daud. Pola do so diboto ibana betu dia inganan pertabunian. Tubuh matu rohana mengalui inganan pertabunian di inganan ni halak Palestim. Ay di rohana tung nasujari do Hisaul oloro tu si. Ay marporang do bangso Israel marudo pun bangso Palestim. Jala sada ulaw nabora doy ay bangso Palestim pe diboto do barita tadeng untuk si Daud nang dung manaluhon si Goliat. Alay dangarong be pilihan na asik. Diujui pajupang maibana do sa hala raja ni Hutagat na bargoar raja Akis. Ima sian Hutagat huta ni si Goliat halak Palestimi. Hinarohon ni biarnay pola do gabi dibahin si Daud ibana songon na lalainan manang berpura-pura gila. Asa unang agia di ahwa rajay ibana. Toho matuto songon ni. Ala di dok rohani rajay nang kurang roha. Si Daud gabi di palau may ibana siyan ado panda. Dungi maporos ma si Daud siyani mandapoton aka inganan pertabunian na asing. Hawak karuangan sapor siyaon tutusahadi na masa tu si Daud dang tarsirangi siyan padonganiyon na dipatadi nguruna. Boy bi iba na malua siya ni ala arongdo pangaramotion ni dipata. Dang ana ni guguna manang ana ni bisukna. Alay dipatado na marbuduhon uhut manukuduku ibana di padadanan ni nguruna. Marhiti turpukon naing do ingototta songon dia panugihonon ni si Daud siyan pesalmen bidu 30 paton tusudi hita akan atau mangihun jami taon asa tatadda songon dia padonganion ni Jehovah di guru ni halak partikor takas doi songon na didokna di ayat 12 romahamu ale akka anaha manangihon hatakon asa huajar hutuhamu parture ni biar midajahuba. Siapa duhani taida babua di paturus ibana do dirina songon sahala ama na manugihon akara konna tu sada pangajarion na tung macay rikot. Na masa na tu si Daud ima sada panidangyon na mangurudoi asa dool sudi jolma marhapurusan holat tu dibata. Monotungpe rongom akka hamolone. Alay akka na porsyay unang gabi dohot gali. Dapang dainang siya turpu jami daun. Taida ma nanyajar hun ni si Daud. Taring utungulu ni halak naolo biar midajahuba. Asa gabi halak partikor. Naparjulu tajagahum ma nasahata naharuar siya pamangatta suang songoni akka pangalahotta. Didok dia esa plopat sejaga madilam maradok pun hajahaton jala bibirmu maradok pun pakuling si oto-oto. Dapang dainang
paduhanon mangajarhon asa manat tita dinamakatahon sidohonotta unang maala na sumartuhor hatay gabi niyang rohatta pasahat tosa torok no tayo ditikyon mas sigurang halak na niyang rohana mardokka sidohonon na so pola jumuro dipikiri hatana gabi tu bahacik ni roha dia kajol mano bigisa mek dunia dilay jala budi di bagasan pamangat tahun alay boy duit tu majom siya piso muluso jaga hita disi si paingot doon siyan halak partigor asa ta jaga hon pamangat tahun dinanay madruk hata si doon otta mulu di pertikya sinuengon dang hula dilabi na buhay makatay alay jari-jari taupe nunga buhay makatay marhiti akahata na taguriton di media sosial isarana di Facebook, Twitter, WA lanakana asing tung mas cebahat tu tayi dan waingon jolma nalapok pakuling na di sigano pari alay tajom-tajom hatana di status Facebook na WA lanakana asing jala toro jolma gay marbadai hinorohon di hatanay alani pola dotong gudang halak naikon gay marparkaro tu pengadilan holan alani hata na pinasaha na di media sosial ima pangalahon halak naso mamikiri hata si doon na opis ada si paingot doon dihita di pertikia sunaingon mana mahita di si taingot mapaduhani jolo ni dila bibir asa ni hatahon jolo manat ni pikiran asa pinapuas hatay hita songon ak hala Kristen unang manian haruar siyan pamangat taon hata baraksi pangit cahion rehe-rehe dohot akahata nabui batu ubada alay hata pamuzion di guar ni di Patama hata nata parohon daming dohot lasiroha dia karungan iman at pasahat maparangin ni hala partigor ikon dipakai do nasa hata na ni hatahon nay dohot na sinuraton nay gabi hata na tau sangap di jahuba dohot lasiroha di dongan bazolman unang mahata naso tingkat tapi mahata ni itu hatta natar surat di Kolose 4 ayat 7 saya tong malapok hata muna songon na siniraan asa bot muna halus na patut tugano colma napaduahon na tidak seterpoko di mah sumurut sian hajahaton jala ulahun nadingkan hamwakka dapang dainang dongan sapur siaun saluhudna tutu sahali tahrikat tundo nguru na marhasonangan jala idu na didok ni Raja Daud asa diduluya hasonangan jala dipariak mai buhatu daran asa daputan hasonanga kita dok diturbukon ima asa sumurud sian hajahaton jala di ulama nadingkan tutu dapur hatta do itu tu mulu najak duna taula sia dia madapot tah hasunangan dada nagai batubu aka hasusana di kita mulu ta mana dini homalek kita tung macce gudang duna taida manam na bigi barita tadi untuk aka hajahaton buita di TV lanakana asing damang dainang macce gudang barita kriminal sia madugut saha tupu dari mergati sorit tong sigano pari saya hira naso arong dua hasuan di solomai lahom bangulan nasa hajahaton ragam du sedalian didok akka siula hajahaton ni puasa pula di ulang nasida hajahaton ni dulu radina diba nunga gaya bakona mangula akan naso ringgan na di banare mungkin dia itong dong nadinggan na yun na hape najak dong na binahin na iturbukot tayo na dapang dainang songon dia si Daud na soolo mangulahon na jat mamaloson pabahenan ni Raja Saul arong dudu ibana biar minajahuba dang olo ibana di ele na si polisi lahu mangulan naso tingkan songso ini manak kita saluhut na akan aprosia di Tuhan Yesus Kristus ikon pasidingot tado parrohaon pamikirion nang sudi pangalaho na marubang hajahaton saurdut may songon natar surat di Rom 12 ayat 21 unang matalo ho
dibahen hajahaton alai taluhum ma hajahatoni marhiti-hiti nadingkat. Hamba karungan sa porsiaon marhiti pangajarion nanirok ni parpesalam menditikyon nang lam takas matalapati babua dang marisuang mulo taulah nadingkani dang marisuang mulo joncong hita gebe halak partikor nak pegudang hamaolon rehe-rehe hosom lati pangicahion da binahin ni sol matu hita alai mulo totong do hita par hapursiaon no tugu holat tu di pata jahuba sana tao marhasonangan dungulutta pos maruhat tadisi taengot masuk ngonai didok ni Raja Daud di ayat 10 saya manata lumata ni Jehovah tuak kapartigor jala pinggolna tuangguk na sida saya paluan ni Jehovah doa kapartigori siyan hagugutan na masa tu na sida omma posiru hatta jala na padukuhon hapursyata hama karungan sa porsyaon dubu tutupu jamiton arang dosa da barita mardonga puda na mengajari hita asa manotok kita mangulahon-ulahon na dingkan songon tanda ni halak partigor hita hidok ni barita songon di sada pertikian borhat matur bilangan nyaka mahasiswa kedokteran tu sada huta lahom mangulahon tugas praktek kedokteran na sida di nepatupa praktek kedokteran ini diotong-atongan diluati di Jepangin na sida duganuk jabu nyaka pangisi ni hutai hinorhon ni nang lujay na sida mawas mana sida dang apalo sudi perjabui naulon mangalihon na sida minum ala tongon are lugo ditiki maul do dapot aik di hutai alai hinorhon ni naso takton na sida biwas na dituktuki na sida merasa da jabu dongi dibangin na sida ma aik nabui inumon sian perjabui dipaluas perjabui do na sida bongo tu jabuna ala didok perjabui batu na sida dang arong aik alai pai maham muncul stokin arong do bonani kalapa di pudian asa huwa ju perbuena asa yan no hidup pamu tutuat tong di mana sidama dungi deliahon apat taima sudi akka naru tu bagasi manginum ganuk nasidabi sagalas ai kalaba muda sada siya na mahasisway na maragwar si Lukas madok muliati si tutu ala nung asabu was na sida disuku di bana mamusi sadia do tuhor ni ay kalaba muday ala di do amat taima dang martuhori slehol lehot be nanggo apalay na buwe tarbahesa ngalas rohana dongi mulak manasida sa tunga-tunga ni bagasi mardongan lasiroha ala jupang parsauran datuk macai uli jepe do honon dongarong 3 bulan masih sesuai di hutai mulak mana si datuk kota manurusun perkuliahan na yarung dabo tikina dilantik mana si gabi dokter diragam yakka ingahanan dung pigaliling masa mahamolon dia mata na di hutai marsahit mana kona dungi pula ikut dibuat rumah sakit tu sada kota hidup par rumah sakit mah naikot operasi geling nai jalai narik kok petung maci belgaru ubegi marsa mah matai so diboto ibana so dia bahenun lahu patu pahun akka biaya narik kok tu si saya martangyang ibana asa arung pangurupiyon dilihon di patatu ibana dinasu panagaman paju pengibana do salah dokter namar guar dokter Lukas ima sahalak mahasiswa dadung hiaro tu jabuna dung di butu ibana nama satu amatai di ibana batu yusi amatai pos maruha mamang saya hono di bataro ne kok digulumi taturus summa mangubati akomi hendarhoni nakpe songoni hatani dokteri setotong dugang guruhani amatai siaran sarung di tu ibana nungga pala sotik piheping dungi malumma pakilalani na kon na alam nunga siplo operasi jupang matik kila humangkarar akkasigararon di jumay ibana tu ruang administrasi habis warung agi ahari tiyo ibana heping ngadi luluya kaparsalian alay dangarong dapok na dungi di dok petugas rumah sakit ima asa ditekin ibana sudah ka berkas-berkas pembayaran jala total ni heping sigararon na ima 75 juta rupiah
tarsonggot tu ibana mangida gurang ni hebeng dari koti uhu setu matangis ditekinya ibana do surat ini ya alai marhatemi mai ibana buhana bahenok kuali Tuhan manggararon dangarok kibeku hamak karungan sapur siaun upiki hatania batai mekel siping ma petugas rumah sakit lasidiop matu amatai unang marsak wamang ida maju dibalik nikutan si arung dudu si tersurat sada memo dungetong dia balik amatai mekutan si dijaha mana tersurat desi songono maridok nungaluna sudi biaya operasi ni ada komon argana ima upa tuhur ni sagalas ai kalapa kuda tertanda Dokter Lukas majahaya tersonggok situ tu mamatai hu dibaga selas roh dipuji bana ma Tuhan itu ibana ma mulai hati ma Tuhan ainung ma dia ulasi hutang yakku dipakai horo dokteri perhitian membanguru piau di hamuroki imalah si ruhani matai hamba karungan sapur siaun sada beri tempat duka pure di hita dan mengajari hita asam bersiaru hita patu pahun ulau nadingkan taingot pa dangan marisuang akan nadingkan natabah ini saya desari hodi patado ngulun yakka halak partigori taingot ma dang marisuang nasa nadingkan nataulah ni alani i manotong mahita gabi halak partigor halak na makagigihon akan aja na marsiadu patu pa akka ulaun nadingkan mardikot hatan itu hatta di pesalmen 34 ayat 10 saya manata dumatani jahuba tuah kapartigor jala pingkolna tuangguk nasida amin martang yang mahita ali Tuhan di bada jahuba lehom matud dimi tud berbadia di bagas sang nami namane ruhami ali Tuhan hut mergogi hok kami lo maulahun lo maneruhami asa manutok kami gabi halak partigor di tuang-tuangani hasyang anon marhiti-hiti kuar nenakmu Tuhan Yesus Kristus jalum matangi yang namion amin.